Salam sejahtera untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Ni Luh Monarisa Seba Dewi dari Program Studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Indonesia dengan NPM 3062011018. Di sini saya mengikuti sebuah lomba, yaitu mendongeng menggunakan bahasa Banjar dengan judul cerita Diang Ingsun dan Raden Panganten. Selamat menyaksikan. Di Kampung Pagat, di Kecamatan Batu Banawa Barabai, badiam urang tuha nang bangaran Diah Ingsun lawan anak lakiannya nang bangaran Raden Panganten. Kahidupannya kada bakacukupan, gawiannya bahuma sambil mancari kayu ka hutan gasan dijual, manambahi napkah hidup badua baranak. Sakitnya hidup tarasa banar oleh Raden Panganten, rasa manyiksa lahir dan batin. Inya mencari jalan, kayapalah caranya supaya hidupnya kaya urang jua. Paampihannya bulat jua niatnya handak tulak madam. Malam nitu inya bapadah lawan umanya. Takajut umanya mandangar anaknya handak tulak maninggalakan sidin. Akhirnya umanya mambariakan tulak imbah mandangar anaknya handak maubah nasib. Isuk harinya Raden Panganten tulak kada tahu ka mana tujuannya. Inya basarah diri lawan Tuhan, mudahan mandapat patunjuk. Inya tulak bakapal sampai ka banua sabarang. Pamulaan inya umpat lawan saudagar, yaitu badagang. Inya rajin banar, mana jujur pulang, kada mau mambunguli. Malihat sifatnya nang kaya itu, lalu saudagar percaya. Sampai inya bausaha saurang manjadi sugih, hartanya batimbun. Kapal dagangannya sing ganalan, maangkut barang sampai ka luar nageri. Raden Panganten bapikir sadang sudah inya mancari kawan hidup. Lalu inya badatang lawan anak bangsawan yang bungas rupanya. Kada lawas diadakan karasmin pangantin. Raden Panganten lawasnya 4 hari 40 malam. Kalawasan hidup di banua urang, inya kaingat lawan banuanya jua, lawan umanya. Lalu disuruhnya pengawal manyiapkan kapal nang ganal gasan bulik ka banuanya lawan nang bini. Setelah bahaharian, akhirnya sampai jua di kapalabuhan di banuanya. Mandangar anaknya datang, Diang Ingsun bahancap tulak ka palabuhan. Sampai palabuhan, sidin malihat kapal sing ganalan. Diang Ingsun kagum kada sing garakan lagi. Lalu sidin bakuriak mangiau nang anak nang lagi bardiri di galadak kapal lawan nang bini. Raden Panganten kada maherani, apalagi malihati umanya. Inya supan malihat umanya nang tuha mana pina marigat. Dipadahkannya lawan nang bini, orang tua itu lain umanya. Raden Panganten dasar anak kada tahu balas budi, inya tatap kada maakui umanya. Lalu ditunjulnya jukung umanya. Kada kawa lagi disambat sakit hati Diah Ingsun malihat anaknya yang disayanginya, yang tuhuk dihadanginya, sakali bulik kada mau lagi maakui kuitannya. Badoa Diang Ingsun lawan Maha Kuasa, "Raden Panganten, ikam anak nang durhaka. Maka berkat aku manianakakan ikam 9 bulan 9 hari, mudahan ikam tapapar tabias jadi batu." Sakajap matahari kadap, angin ribut, guntur gadaguman, kilat manyambar-nyambar, langit terasa handak runtuh. Kapal Raden Panganten tabalik dihantam galumbang. Akhirnya talihat kapal nang sudah pacah di bagian haluannya jadi gunung batu bini, bagian buritannya jadi gunung batu laki. Raden Panganten lawan bini lawan anak buahnya samuaan manjadi batu. Itu tadi dongeng dari saya, semoga kita semua dapat mengambil hikmah dari cerita tersebut. Sekian dari saya dan terima kasih.